Incwadi kaYona isahluko sesithathu iyafundeka. Kwafika ilizwi likaYehova kuYona okwesibini, lisithi, "Sukuma uye eNiniva, kuloo mzi umkhulu, umemeze ngawo umemezo endithetha lona kuwe." Wasuka ke uYona waya eNiniva ngokwelizwi likaYehova. Ke kaloku iNiniva ibingumzi omkhulu kuThixo, iluhambo lweentsuku ezintathu. UYona waqala wangena kuloo mzi uhambo losuku olunye. Wamemeza wathi, "Zisaya kuba ziintsuku ezi-40 iNiniva ibhukulwe." Amadoda aseNiniva akholwa kuThixo amema uzilo, ambatha izikrweqayo, ethabathela kwabakhulu bayo, esa kwabancinane bayo. Lafika ilizwi elo kukumkani waseNiniva. Wasuka etronini yakhe, wayisusa wayibeka phantsi ingubo yakhe ende. Wazigubungela ngezikrweqayo, wahlala phantsi eluthuthwini. Wathi makadandulukwe kutshiwo eNiniva ngomthetho wokumkani nezikhulu zakhe ukuthi, "Umntu onempahla enkulu, iinkomo nempahla emfutshane, mazingevi nento, mazingedli, mazingaseli namanzi, maze azigubungele ngezikrweqayo umntu onempahla enkulu, akhale kuThixo ngokunamandla, abuye elowo endleleni yakhe embi, elugonyamelweni, elusezandleni zakhe. Ngubani na owaziyo ukuba akungebuyi kuthi azohlwaye uThixo, abuye ekuvutheni komsindo wakhe, ukuze singabhubhi?" UThixo wazibona izenzo zabo ukuba babuyile ezindleleni zabo ezimbi. UThixo wazohlwaya ngenxa yobubi ebethe uyakubenza kubo, akabenza.